Шукараки пакевален декут не шукарален пандакиеке. Емисија 3 Рома ЕУ веб ТФУ портал. Надинаваме дека са шунгеваја са фино доколку пученето ме на соскија каја жуто табла паламанде и си разлог. Значи наја два со мемагавате гаравамата ро жута мануша или па жутица мата старома, него само етано, значи јек знако, односно мангавате да јек сигнали баш нешто кога се итерно повезимо ератот не е програма, значи. Ајаре, ко само почетак, ка замолинато мен те споделено видео ко побаро бројта, вите шај нормално те овен сошај моуќе повише мануша. Хем ни случајно најтари тумари таримри десно страна и тари тумари лево страна упрека со пишнала нормално ТФ Рома ЕУ веб ТФ, а дечиген јек шужи ајка вакира реклама, кото со пишнала 13 септембар комунал Вален ин НРВ. Значи, сарсова кригум не е кавака не случајно, него си разлог со скитано два гјаре сарсои, хем надинавама дека ка Лена кавако обзир абдиеско келпелафи. Споделено видео не се лично, та вите шајте ова нелико побаро број. Хем ко само почетак мангавате се раминкеравен те поздравина са амаредикутне, значи ко соштар порталја. Месар увек ко само почетак мангавате објаснинав, значи ни се букја, соске пученама, соске надикена петумаре коментајра, доколку пишинена, а дава само дано о разлог, пошто ту мен сиен ко вач парти, значи вач парти портали, и адалески семен хари попаро шајте читинавтумен, мада акате ме уклучинава о хенди, коте со да те не уклучиме, значи о вач парти, покушинавате читинав, али понекоја шаке нашти читинавтумен, дуи могучности сумен којакава, значи кија каја бути, или уклученето мен директно ко Facebook страница, или па уклученето мен ко кјамари страница YouTube, која со значи шајта ракелна преку Рио Сегул Сали, пале поновинава Рио Сегул Сали, од исто мено шајпа те абониране на мен, така да ковен увек ко актуелно значи информација доколку аменка ова лайв ки значи кјамари програма ко волту мен увек ка информираме кој на калестар, хем шајте пишиненда ем тумаре коментајра кој вен читиме. Значи Рио Сегул Сали ко YouTube ема да те абониране на мен. Шукаритано те наведина исто мари веб страница која со акана значи тани преку и Facebook страница, значи уклучими, така да и да тера колт мено шајпа тери кенамен и за жал палева керава и да тера доколку пишинено коментајра, значи шајте варинен, те нади хелпе, али најадва проблеми. Значи пишинен тера неко месенџер ме качите на тумаре о коментајра. Аки ме мандела само ко почетак каканате вакерав дека kad si dama registrana, znači Kommunalwahlen 13.09.2020. Što znači o komunalna izbojra so ka održinelpe, znači so trebalo te glasinelpe 13. septembar 2020 kod Bürgeramt tu men Eger. Znači akavaka na završenjem, a da su ti programa i sila o наслов сарсо веќе муклем реклама, значи о наслов значи нова дека какело пелафитаро избојра, значи комунална избојра кога со амаро шерутно тари организација Кармен ФАО Дюселдорф о рајо Сами Джемајловски, која теме каде кахари повиште бувљара, значи и темате пуча сар требало те понашинаме ко комунална избојра, колете немаре могучности, доколку и синисаве прашања соите не повезиме, а кале тема е шајтумен комото те пучен, а о разлог соске требало те джан, која кала комунална избојра, ка покушината објаснина кодум со шај козмита не важна. Значи, ко теко акале програмакоро, кола мене два шајпа те пуча е рајо Сами Джемајловски, хем палалесте совршено Кармен ФАО, значи о активисте кола свитане пало Кармен ФАО, значи оленда кола ту мене два шајпа ту познанени, му едно те пучален со ола
уџарена акале избор рендар, односно акале избор на комунална кампањатар, дека соитане о разлоги соски хем сартрелоте понашина. Егер, ме понашина, ме мангавате се ми керав сар прво, амаре, ајде често кога керав госте о Facebook юза, значи Facebook юза шукаре анав, Facebook юза е тано јек непознато анав, али ко секој случај на ни важно те анавте пишинопе, важно е тано дека ова менцара катејтано, хем увек дружинела пе и морате похвали навле дека увек и тано ко теме и те како информиримо јек баросилями ем поздрав джико Facebook юза. Јек баросилями исто джико мо колега, односно Амал о Јусеин Думишевски, кога со акатетано исто, и овитано Радовиџан гост, увек и тано акатете поможинал, каде у питање нешто помоќ, увек аке ме јавно керава, јавинама джико Јуска, увек и тано спремно, и ако наеле време, мангелела пескедава време, јек баров со столеске кана какава значи каква е ситуација мангавате одазиви нама. Хем јек баров поздрав джико Мануел Кастро, кога со исто подржиналама, хем делинела бутне слики, хем ме видеа, јек баров со акаде Манушевски, им джико опрал Елмас Камил, кога со исто редовно амаро гледачите, но јек баро поздрав хем селями, хем мате бистра о Ушка Исмайлов, значи јек баро среќа или па јек шукар аля. Ви посакувам многу среќа и успех, ве поддржавам, голем поздрав. Уска Исмаилов и ние ти захвалуваме за тоа, благодарам и еве го сами тука ќе дојде, значи и ќе имаме таа прилика, значи да слушнеме од сами повеќето поопширно за овие изборни кампањи, односно локални кампањи. Еака нам е доста кербим лафи, карикав па најпути само те посетратуме дека тумен ко теко, значи која Килопеда и програма тумен мабистрен дека споделено видеото шај повеќето, нели манушате уклучинемпе, хем товен информириме важни информации, бут важни информации, меакава дуј пути ми джекана наведи нумле соскета не важна ака комунална избоира, соске требало те джада ко комунална избоира те бирина, сака лестар, значи коваламе на два шај, па те шуна исто таро амаре гостија, односно поточно орајо сами Джемаловски. Ајде. Поздрав сарсова кербјум ко соштар портајля, не мораше канате понови нама која нава. Медикава дека тумена кана споделено видео, шајтри када чак суише кој споделено видео, далески ме овсастои баро захвално се сима према Каламон Чакова со увек споделено видео, јек баро овсасто споделени подори ко видео, табите шајте ова сошај ко побаро бројцовски тано важно, поготово да леман шеин која со живинена, значи акатеки Германија поточно и Нотрајм Фесфала. Егере. Ме би одма мукава ки емисија ме госте о Рајо Думишевски Јусеин. Селамо алейкум, Јуска. Ајке гере, муслиманско поздрав. Ево едно нормално поздрав. Guten Abend, Herr Dumишевски. Guten Abend, Sevgül. Selamu alaikum, sama redi kudnenge. Ovim sa ste so деламе на кава могучност те керан лафијакате. Jo. Јуска, tu nam du gehörst zu Inventar, sagen wir mal so. Ja. Кој ќе лапе попис некако, мора тоа ту да Андре. Прерачу ми мој, така да увек си радо видео гост. Тиранамен Харики ке озбилност, мај месим доста слободно туја, нормално ми пеџарамен веќе пешенца, да разкелавам, ги дава право, Хари те шали намен и требало да те шали намен. И семе разлоги да соскриете ова баш бахтале, соскрие ко прво пути и семе на Маро Романо кандидати, која со кандидиринала баш и интеграцион срад и листа број 1. Така да и те како и семе разлог, те асаем, а мен сием треба кера бахтале, со ко прво пути кана доживинаја савко нешто, да леске асала баро муј, и си разлог, се со вакер. Јуска Шукара Ланманге, увек сен радо видео гост, а кате си емтаро просто разлог, со ски мангаја то објаснина мардикутненге, значи, кој тано рајо сами Джемаговски, хем соске требола да те джалпе те гласинопе леске на 13 септембар, нормално и околина, односно ко Дизелов, Ромакова со бишене ко Дизелов, значи аке кана потенцијално обратинеаме джико амаре дикутне кога со живнена ко Дизелов, ма тоа е себично него теџан, те гласинен амаре ромески, амаро романо лидери кога со ка застапино ленгере интереси. Значи амаро романо лидери јек таро преседатели, односно шерутнотар Кармене Фау, кога со то колега и тано,
И собито aveva кај Манушевски суски о разлог, сој разлог те џалпете гласината кај Манушевски. Sevgili, kar so pomningem дека прво пути практично и сијамена како дизолов век Амаро Романо кандидати кои итало ки СПД листа Андре Чивдо и Гершајтева кера дека прво пути сијамен ко интеграцијонсрат вал ке Роме. А мен 99 година па на Кирјам Амари листа, така ни јам нари појако поактивно са романи групата или па друштво и така ни немен добар подржаче да коркори Амари листа Кирјам, али нажалост не немен посем доволно гласе да би те улеја Андре практично ко интеграцијонсрат. Али авдие сијамен могуćност практично преку СПД, пошто нормално и германцо е да ја гласинена за СПД, онда колеме ни повише гласуе, и те колеме ни могуćности добинада Латхана, значи Латхан е каменге со одговорени од сами Джемиловски практично, маро преседникот Карменефо, си бучка шансата улела Андре ко интеграцијонсрат. Ека ко интеграцијонсрат, те и о заступините е о правијата ро странци, значи кола на не германци, на нелен германско државјанство. Ленгере правија заступини. Значи сакала било кој дали азулантија, дали избеглице, дали акала гастарбајтасој, дали таро ЕУ кола македонија румунска рома или па бугарска рома, без обзира кој тара вена. Дали португизија, дали шпањонце, нема везе. Не мора ните значи дека ромајтал. Значи било која странција, ленгер правио интеграцијонсрат заступинија каде ко парламенти ки комуната во Керав ки во Дусулов. А мени ням ки во Дусулов, а секој е комуна практично, значи дали Вупертал, дали Оберхаузен, дали Дортмунд, дали Кёлн, ко цело НРВ и си 13 септемброво гласање и мека замолинав, са е амален, е пален, е пењен, кола дикенамен, те џан обавезно те гласинен. Сосе, пошто со повише гласија амен када ко авер партие, похари процентуално кад добини окола партија со амен на магаеле, или по онда со намагена амен, е странцон, е ромен погодо и така да. А дале се, казамолинав са бенен, да би те нам ука шанса авер джене, а ер во амен кад на не те джате гласина, амен автоматски нашалаја амаро вредност, амаро гласу, сардвекера. Адва и ек најбаро шукарипе со исијамен ко живото, ки политиката со иси, адва и ке најбитно со иситу гласот, иситу право те гласине. И ако на тоа два, ако на летке два право те джате гласине, ту на шалеа два гласу. И автоматски му кеа тан аверенге кола практично те вакера на мен со ни намагај он тавен ко власт, ама пошто амен на гилам те гласина, автоматски лем подржињам. Ја, со се процентуално рачунинипе огласоја, а гласо гелете гласиненцам. И ако на пример те вакера, кера лафија кана просто математика, да би 5% ето улен Андре Мануша ко парламенти, 1000 гласија требало да ги тоа кракана пинда гласија. Акана, а мени сијамен 10.000 која ствари и сијамен акана 10 жене со наџана ко гласој. 1000 практично јек по проценти веќе нашалгјам процентуално. Значи бути битно ако на гелема менте гласина на шалај. АФД, например, директно кога керав за АФД. Ако амен на гелемте гласина, автоматски он добинена огласија. Ало, ме мислинава дека амен морате користина, а да е шанса со исијамен, те добинелпе, те шајте добинен авер партија, а нате мука простор аверенги. Значи, а мени сијамен кандидати, романо кандидати за СПД со итаго ки листа, ки Ромитало, сами Джемеловски, Рокуманова вело, лесе требало те гласина да ки СПД листа број 1. Овен састе шај буткер гум лафи, али ако иситуме пале пучува шај паренте да пучена.
на Керган Бутлафи и Сима Панда и Пучева, пошто веќе ту добро пирџане е самија, пенџареја, соске сомислине туа кана козумитано јак мануш прво веродостојно, дуито соби придоне саво баро придонес канала маре ромеге, соске баш леја кана морате джа те верој не упралес деков канала се придонес. Јек мануш кога трианда берш минимално трианда берш керала бутија ромеге, а практично са два доброволно лицата ве керам, овсо керала бути ки школа, исто е роменца керала, запосли мои долотари ки ко Беркхайм, кари школа, значи и комуна Беркхайм не запослингјале, те керала пе се пи бути, а пали пи бути, посем, керала ко Кармене, дали суботе, дали неделе, дали джико дешвек ракјате бешала менца, дискусија, наѓана со, па семинарија преко викенд, па акавајне, па а на не се адва опште ништо више потребно. Прво, да генав ов и силе по живото, по среди месар со требало со диња одел сабене, а каде ки Германија со исијамен, лесе речаве осолди студентија јек политик висеншафта завршиња бачелор канаџела за маста, одуито и дело Банкауфман, завршиња исто озанати. Значи, ов са средиња по тоа. Ама и печавенда треба грав школа е. Али ов касе трудинипе. Амаре чавенге, амаре романе чавенге трудинипе. На лесере лично, него ли сабе не амаре чавенге. И атаршајте дике, јек мануш која на не лесро лично интересо керала бути, него ли керала за са е народонги бути. Атаршајте не пример дека каква мануш и тоа веродостојно, им шај лестете поверината керала. Ем јек неки кло, кој ов лично лесева кирја шун мека завршинат ке не се букја, ама кадема 10 евро или па биш евро или на џанака мора се корат. Сар со џана ја вер мануша со, абе маси кирото мека завршина, мека кера, мека, ама џане со како штиното е морате да е манушенге, нама е на акава менде на не. Амен кера бути за е народос. Амен никад народињам, никад не саве паре, нека се, него ли амен увек би плам ленгро шукарипе. А два со и немен ко могуćност, со и njam неко способност те завршина, амен завршињам. Паре никад са народаја ни намангајате рода. А два со шајте кера маре шукарипе, њасере, амаре роменге шукарипе, а два дикајате кера. Два и не увек амаро цил, и а два увек мангајате те. Јуска, Бушо Лафија, ме шај само те подржинава и да дека на матикло, ме нормално и неутрално, сар увек, али ке керала пелафи таро самија, верувам, која политичко акти никад не упознају некас поискрено лестра. Сад со и си шукари па тоа керала каде имам шестари таму са шукари па суске џанавале веќе добука верш, така да хем религиозно, хем цар мануш, тихо, увек и тано повучимо, тихо, џаналте понашинопе, увек покушинела мен те смиринела мен доколку и сега ми проблеми, увек какала лангзам, колега, ком. Ја далеске подржинава да са со Вакерѓан. Ме би, кога моменти само захвалинава тука, би чарто ко бекстейдж, доколку, значи, си нешто потреба, палека вики нафту, со скар би сјамен повише гостија. Веќе намангава таджи керал, амари... Нек само мангу тоа керам. Бир. Само по нек мангу. Молинат мен 13 Џан Гласинен. Без обзира кури џанате Гласинен, без обзира коле партијаке. Само ма Гласинен за која партија точно наведено. АФТ Тој на мангеламе. А иначе, ако мангенате џанен саве партијаките Гласинен, дикено програмите ро партија, и а тека дикен кола одговорине на аменге. Амаро кандидатите ко СПД, тај нема листа 1, а тека Гласинен, а овко објаснението ми е посем дале. Dankeschön. Да. So, Dankeschön. Frau Kabata, also, Ja, guten Abend. Vorlesen. Guten Abend. Frau Kabata ist eigentlich die Integrationsratsvorsitzende aus Düsseldorf und Kandidatin für die Stadtrat in Düsseldorf. Herzlich willkommen. Mein Name ist Sergio. Ich hoffe, wir können uns hören, soweit verständigen. Ja, ich verstehe Sie ganz gut. Es war etwas anstrengend, sich anzumelden, aber ich habe es geschafft.
Aber Sie haben super geschafft. Das ist schon mal sehr gut. Also herzlich willkommen in unser Programm. Wir sind ein Webportal, TV-Webportal, Roma-TV-Portal. Zählen wir zwischen 1500, 2000 Zuschauer bis 10.000 kann auch gehen bei interessanten Thema. Insofern, ich heiße Sie herzlich willkommen bei uns. Wir werden ein bisschen Deutsch reden, aus einfachem Grund, weil Sie können nicht unsere Sprache. Deswegen Ja, noch nicht. auf Deutsch sprechen müssen. Danach werden wir versuchen, das ein bisschen zu übersetzen. Parallel dazu werde ich auch den Herr Sami Jemailowski dazu holen, weil mit Sicherheit wird er eine oder andere Sache nochmal zusätzlich ergänzen wollen. So, Herr Sami. Hat's doch geklappt jetzt endlich. Oh, du hast mir halt Stress gemacht. Ja, genau. Ich bin auch jetzt total. Aber gut, jetzt bin ich glücklich, dass es doch geklappt hat. Bin auch froh, dass es geklappt hat. Ove sa stoso, a kad nama kanate ova prisno sa gostupa kakva si interesantna tema o izborja, ne samo komunalno, nego izborja istog. Generalno, me Kapuschna, germansko Keralafi. Katharina, du hast jetzt alles verstanden, aber Natürlich. Ja, natürlich. Ja, aber vielen Dank, dass du dabei bist, dass du wie gesagt, wir versuchen über dieses Kanal, also das ist schon das ist schon die zweite Sendung, es gab auch andere Sendungen, immer wieder darauf hinzuweisen, auf die Wahlen, auf verschiedene Themen. Sergio hat verschiedene Sendungen auch zum Thema Corona oder zum Thema Kultur, also alles Mögliche, alle interessante Themen oder zum Beispiel Geschichte, Sportler, Kultur und so weiter. Und wir nutzen dieses Portal auch jetzt auch für die Wahlen und die Leute einfach so zu erreichen. Das ist eigentlich das beste Netzwerk, das wir haben. Nee, ich finde das gut, ich begrüße das auch und das, was ich vor allem natürlich unterstreichen möchte, dass ich total glücklich bin, dass wir Sami dich bei uns haben. Ja, also Frau Kawatlai. ich finde, wir sind also eine wirklich sehr internationale Truppe, engagiert, wir verstehen uns alle gut und wir stehen gemeinsam für die gleichen Sachen ein und kämpfen dafür. Und das ist, glaube ich, das, was wirklich uns auch auszeichnet. Also, Frau Kabata, kurze Info nochmal zu uns, wie der Herr Jemailowski schon mal erwähnt hat. Also wir sind hier eine Multikulti-Information-Portal. Also wir verteilen hier Informationen unheimlich viel, alles was die Roma quasi Community betrifft. Also da versuchen wir mal unsere Roma ein bisschen über diese Wege zu informieren. Und in dem Fall jetzt natürlich ist große Thema Pandemie. Wie sollen wir uns verhalten? Wie ernsthaft ist das? Zahlenmäßig und so weiter und so fort. Da versuchen wir natürlich unsere Roma-Community durch diese Wege nämlich zu erreichen und zu informieren. So, Frau Kabata, erstmal ganz herzlichen Dank, dass Sie bereichert haben, also dass Sie jetzt bereichert haben unser Programm mit Ihrer Anwesenheit und dass Sie so kurzfristig auch nämlich akzeptiert haben, hier hinzukommen, beziehungsweise unser Gast zu sein, um ganz einfach den Rücken ein bisschen von Herrn Jemailowski zu stärken, den zu unterstützen mit den Kommunalwahlen. Vielleicht würden Sie sagen, wofür ist der Herr Jemailowski, warum ist er der richtige Mann Ihres Ansichts, dass der jetzt die Wahlen da hat? Vielleicht kannst du, Katharina, auch erklären, wie eigentlich die Wahlen, also technische Seite, wie das abläuft und so weiter, Briefwahl und so weiter. Und das kannst du vielleicht auch erklären. Wir wollen dich ja nicht, ich weiß, du hast einen langen Tag, aber zumindest, ich weiß, sorry. Wir haben eine Frage direkt von einem Zuschauer, die werde ich gerne. Aber zumindest, dass du jetzt zu Beginn das erklärst, wie du die Frage vom Moderator beantwortest, aber auch dann erklärst, wie das dann die Wahl stattfindet. Also, er hat eine Frage, die jetzt entweder Herr Jemailowski oder Sie beantworten können. Die Frage ist eine Frage: Muss man einen deutschen Pass besitzen, damit wir unsere Brüder wählen dürfen? Nein. Die Voraussetzung, um bei der Integrationsratswahl teilzunehmen, ist, dass man mindestens 16 Jahre alt ist, dass man eine ausländische Staatsbürgerschaft hat, dass man seit mindestens einem Jahr in Deutschland lebt und auch in der jeweiligen Stadt natürlich auch angemeldet ist. Man darf eine doppelte Staatsbürgerschaft besitzen, man darf Aussiedler sein, man kann auch nur eine ausländische Staatsbürgerschaft haben oder einfach jemanden haben in der Familie, Mutter oder Vater,
die nicht in Deutschland geboren sind. Das bedeutet, eine ausländische Staatsbürgerschaft muss jemand in der Familie haben, also väterlicher oder mütterlicherseits. Also dürfen Sie wählen. Das Sie haben wir auch müssen eine Wahlbescheinigung bekommen haben, und wenn Sie keine bekommen haben, ist es momentan leider zu spät, weil die Frist für die Anmeldung ist schon abgelaufen. Okay. Es ist ja so, ich habe gehört, dass es eigentlich Listen gibt und vor Ort, also die Leute, sage ich mal, die die Post nicht erreicht hat, dass sie auch im Wahlbüro sich melden können und dort doch ihre Stimme abgeben können. Stimmt das? Oder ist das also wenn jetzt damit gemeint ist, es gibt ja natürlich Menschen, von denen ich höre, dass sie die Wahlbescheinigung einfach in den Müll geschmissen haben, weil sie nicht wussten, was das ist. Für diese Fälle gibt es die Möglichkeit, am 13. September ins Wahlbüro zu gehen. Bei uns in Düsseldorf ist es möglich, dass man über so ein System herausfindet, wo tatsächlich dann der Wahlschein abgegeben werden müsste. Da spricht man vor, kommt mit einem Pass dahin und darf dann wählen. Also Hauptsache, man kann auf jeden Fall beweisen, dass man die Person ist, die tatsächlich dann wählen darf. Okay. Damit wir werden das ein bisschen, Sami, glaube ich, noch tiefer erläutern, damit wir jetzt nicht die Frau Kabato damit jetzt zu lange aufhalten. Briefwahl bedeutet, wenn man jetzt am 13. September verhindert ist und weiß ganz genau, man geht nicht dahin und wählt nicht, oder man hat einfach keine Lust, was auch immer zu machen an diesem Tag, dann hat man die Möglichkeit online oder auch auf der Rückseite des Wahlscheins gibt es die Möglichkeit, dass man sich für eine Briefwahl entschieden hat, und dann müsste man das dem Wahlamt mitteilen, beziehungsweise online geht es ganz einfach. Man muss nur den Vor- und Nachnamen eintragen, Geburtsdatum sowie auch die Adresse. Dann wird es automatisch nach Hause geschickt, oder man wählt einfach den anderen Weg. Das bedeutet, auf der Rückseite der Wahlbescheinigung oder Benachrichtigung gibt es die Möglichkeit, wo man ausfüllt und sagt, ich möchte, dass man mir die Unterlagen nach Hause schickt. In Düsseldorf ist es so, dass diese Briefe auch direkt im Bürgerbüro abgegeben werden können, im Rathaus oder auch direkt im Wahlamt. Oder bei uns. Frau Kabata, was passiert jetzt erstmal über online? Würde ich gerne eine Antwort haben. Wie funktioniert dieses ein bisschen, dass wir das vertiefen können? Wie funktioniert das über online Briefwahlen? Und Briefwahl kann man online nur beantragen. Man kann nicht online wählen. Also man muss trotzdem sich die Unterlagen nach Hause schicken lassen, ne? Und diese Unterlagen bestellt man eben online oder per Post. Und dann kriegt man einen Umschlag nach Hause geschickt. In diesem Umschlag sind meistens dann 2 Umschläge drin in verschiedenen Farben. Eine eidesstattliche Erklärung, wo derjenige unterschreiben muss und bescheinigen muss, dass man tatsächlich selbst gewählt hat. Und natürlich auch der Wahlzettel, wo dann die Listen oder die Einzelbewerber stehen und wo man ein Kreuzchen machen darf. Also wir haben jetzt hier überwiegend Leute, die auch nichts bekommen haben. Das habe ich auch bei mir in Oberhausen, nämlich viele Leute, die Roma-Community sind, die Roma sind, die aber nichts bekommen haben. Also für die Wahlen zum ersten Mal. Klar, sind welche, die bekommen haben, aber es sind viele auch, die nichts bekommen haben, voll eigentlich berechtigt wären dafür. Was können die dann tun? Sie können sich in den jeweiligen Städten beim Wahlamt melden oder versuchen auch eine Briefwahl vielleicht auch zu beantragen online. Weil diejenigen müssten ja wissen, wie die Vor- und Nachnamen sind, Geburtsdatum sowie auch die Adresse. Es kann durchaus passieren, vielleicht hat die Post nicht richtig gearbeitet oder was auch immer, dass vielleicht diese Benachrichtigung nicht angekommen ist. Okay. Es ist ja so, dass die sehr viele Subunternehmer das auch verteilen. Sehr oft ist das dann 20 Cent für einen Brief und so habe ich auch so mitbekommen. Und dass das auch sehr oft auch dann die Post deswegen auch verschwindet. Leider Gottes. Auf jeden Fall ist es wichtig, sein Wahlrecht auszuüben. Das ist ja, glaube ich, erstmal das Wichtigste. Und wie gesagt, Katharina, vielen Dank für die Unterstützung heute und für die Erklärung. Deshalb habe ich halt zu Beginn gefragt, warum bin ich hier, wie bin ich jetzt dazu gekommen? Das war auch sehr spontan, glaube ich. Willst du das erklären?
Ich bin selbst auch zur SPD beigetreten, auch relativ spontan. Ich brauchte dann immer so einen Anschubs. Und ich glaube, diesen Anschub hat Sami einfach gewartet und wir haben miteinander telefoniert und in dem Gespräch hat sich herausgestellt, dass der sich unbedingt uns anschließen muss. Und weil wir die richtigen Werte und die gleichen Werte vertreten und für die gleichen Dinge kämpfen. Oder darf ich mehr verraten? Ich weiß es nicht. Wir haben es nicht vorher abgesprochen. Dankeschön. Frau Kabata, dann hätte ich auch eine Frage. Angenommen jetzt, Sie werden gewinnen und dann werden Sie den Stadtrat in Düsseldorf nämlich schaffen, dass Sie reinkommen. Was meinen Sie, was können Sie tun für Roma? Würden Sie das auch in Betracht nehmen, irgendwas zu tun für die Roma? Was würden Sie machen für uns Roma? Ja, ob ich das schaffe oder nicht, weiß ich nicht. Also klar, also ich werde mich trotzdem auch für euch einsetzen, ist klar, auch wenn ich nicht gewinne. Ich werde ja trotzdem Wege und Möglichkeiten finden, das auf anderen Ebenen zu schaffen. Und somit es geht ja nicht um Ämter, sondern es geht um Engagement und es geht auch um den Einsatz und den bringe ich mit und setze mich auch ein. Ich habe zum Beispiel auf der Ebene des Landesintegrationsrates auch angeregt, euch mit eurer Community in Verbindung zu setzen. Was auch gemacht wurde, ist zwar nicht so gut gelaufen, wie ihr hofft, aber zumindest war das ein Versuch. Und ja, wie gesagt, also ich bin immer ansprechbar und ich bin eine Kämpferin und deshalb, ja, wenn irgendwas ist, einfach melden. Nicht bitte mit einzelnen privaten Anfragen, sondern irgendwie was so alle betreffen könnte. Also ich kann das auch nur bestätigen, nur ganz. Ja, bitte. Also Katharina war da, wir haben ja die eine Veranstaltung zum Thema kommunale am 4.12. und ich bin sehr froh, dass Katharina da war. Da waren über 80 Leute aus verschiedenen Städten aus NRW und Katharina ist da gewesen, hat es unterstützt. Das war eine tolle Unterstützung als Vertreterin der Stadt Düsseldorf. Vielen Dank dafür. Wie gesagt, da waren auch verschiedene Leute aus anderen Kommunen, aber aus Düsseldorf war nur Katharina da und das war eine tolle Unterstützung für uns. Das müssen wir noch ein bisschen besser werden. Ich glaube, wir sind etwas bekannter auf Landesebene oder auf Bundesebene aus Düsseldorf. Das müssen wir verbessern. Also für die nächste Zeit ist das auch ein kleines Ziel. Und Frau Kabata, meine letzte Frage. Ja. Wenn ich nicht den Herrn Dżemajlowski kennen würde, wie würden Sie denn beschreiben als ein Aktivist für dich? Ist er kompetent dafür? Was kann er? Er kann eigentlich alles. Er ist ein Multitalent, kann sehr gut mit Menschen umgehen, ist hilfsbereit, ist engagiert, ist ein Familienmensch, der seine Kinder liebt, abgöttisch, wie ich merke, der Geschwister hat und der mit Füßen auf dem Boden steht und nicht irgendwie rumfliegt. Und ich schätze ihn sehr als Mensch und auch als Kollegen und als Freund. Ganz lieben Dank, Frau Kabata. Ich möchte Ihnen drücken auf jeden Fall die Daumen für Ihre Kandidatur für den Stadtrat in Düsseldorf und wünsche Ihnen viel Glück und eine ganz große Dankeschön dafür, dass Sie heute unser Gast waren und dass Sie den Herrn unterstützt haben. Ganz lieben Dank. Ihnen noch einen schönen Abend. Gleichfalls. Danke auch. Dobro Sami, kažete prevedina amare dekutenge alla manuša koja su nađena, znači germanski. Objasnjenja hari i amare kandidatka koja su znači kandidirala za štatrat kod Dizelov tekulande. Objasnjenja hari stvaripeni procedura, kola mogućnosti si, kola manuša šajte džan te znači te džan ko izborna kampanja, ko izbojira. Hem ujedno objasnjenja, znači Kujtanov Sami Džemajlovski, Sosketanov kompetentno manuš, sar familijarno manuš, sar jek manuš kova su uvek nagilate pomožnju, pa manuš sar jek manuš kova su tano inteligentno hem džanala sporodala en kola pravcija, tekera irinjala pravcija. Aki ko kratko me pokušam ima kada te objasnjava Maredi Kutnengio, kola su nađene, znači germansko, a men ka akala teme, znači ka džahri po
керален, значи повише кера каде стрелафи, поинтензивно ка интензивирина кала теме. Сар прво на прво ајка почина гер. Сами ту кој СПД козум време си амбич. Ки партија СПД. Morate vekerati che me anche nasi un nevo che parte SPD, anche na kad vas ne opredo questo katro SPD, katri Katarina posto Gianena on amari buti che che jam naravno manci nema simpatije prema SPD ku pada katro ker ne beršali nikad na sine ki situacija sođenavati kuava Andre nasium satva vekerati ki dibor Nas nema je kada važno si nema je naravno prvo amaribuci ko klubote keraz i akana ke pošto pustema isto džanename amen sjamen kontakta sa političarenca. Da li si kada SPD, da li si CDU, da li si Zelena, da li si liberalna partija o FTP, sjamen sa političarenca. I kad vas je amen je plus kada nas jam amen ulavde bud ko partije, jer amen sjam neutralna. Znači, šajte kontaktirina sa da li si vakera sa partije. Akana i klido kadava, ali amen on ponudima je kadava i vakera okay, o političko učestvo kod društvo si but važno. Amen te nalijam učestvo kod društvo, a vera kao odlučize na amen je so desizela pes. Kadava amen morate amen sam 10 do 12 miliona manuša. Mislim 10 do 12 miliona manuša ki je Evropa, ki djela vakerna. Jakena ki Makedonija vakerna, na primjer, samo 57 jedi ili 200 jedi. Ne? Vakerna i procenka si, oficijalno si 57 jedi, ali i procenka si 200 jedi. Ki Rumunija si procenka 2,5 do 3 miliona, znači ki Slovačka 600 jedi, ki Mađarska 600 jedi. I kada vas si 10% stanovništva, znači i Rumunija si 23 miliona naroda, a 2,5 miliona Roma. O problem si su amare manuša, amare Roma, ame nas jam ki dvor aktivno uključime ko političke partije i kod leske kanaka zamistina 10% katero stanovništvo, 10% amen te glasina, това Андре, kada vas si but, 10% kao parlamenti to ven Roma kada vas si but. Ali nažalost, amare ne su glasice, a ne na amenčiku kada va tulava amen ko but partije i sođena vaso, bez obzira na sve to amen, morate las učestvovati u društvu, morate angažirija sa amen, ne morate čisto romani partija, kad je ki Germanija, mislim, nema kaj se kada tako reći, nemoguće, amen, naravno šajte osnovina partija kad je da, ali so džabe kaj naši, da našti nisam uspeh te oveltu kod deske soske si jam bud cikni broj na stanovništvo. Ko istočna Evropa si kada vjerna i kama bez kada te sjemen, kad vas si početak, sad kera, istočna Evropa, kana tuđa ne Angleder tu masek si ne izborja ki u Makedoniji, amen pratinjam, tu pratinjam kada kažem bute kandidadensa, lafimo abeti, diskusije, taj sad kada vas si ne amen je but interesantno. Ali amen, bešaja kate, na bešaja kate, Variam, Puriam, Meraja kate, Mukaja Mare Kokala kate, i da si se neđe nazva i taka natam. I kod leske si važno, amen, a kate isto te pokušina, a kate te la učeske, te način korkori ameri partije, ali brako premo kakala partije, među nama bute amalenso si aktivno konesave partije, kod izgleda nažalost ne, ali koja vertana da, a kana tuda si jedan srsođanava aktivno nevo, a kana baš kakala izborja, a men koristinaja praktično ko amaro projekti empor, tu sođaneja, baš kakja situacija telas političko učestvo. Ko sao štandard, amare panštana, kaj so sjam, ko Oberhausen, ko Wuppertal, ko Greven, ko Düsseldorf, ko Bergheim, manušen te angažinalen te džan ko biranje. Te dejem po glasu. E ako našal zam, ali amen dijamo moro glasu. Soske kerava kakava. Primjer, kada keratunga mislim, kerava buti ko Bergheim, kad vas je tikni dis pašeđi ko Köln, i med kaj so kerava buti od Oregani, prošlo drom si ne
Kada je partija namagavala, ako rasistička partija smela 22% kada dobinja, ko Европа англедер јек беше. И мангит kada си не шок. Сосема проблем. Мен си јамен путо доригане Румунција, амаре Ромак, Румунија, тари Бугарија, и омануша на гилети гласизе. Кава берш, вакерава ге джан те гласинен, и активно подржана оноко кадава, те джан те гласинен, те наовелен ки бол баре процент е нацистен. Значи, кадава, амен ке на кажас те гласизас, kada sam maro glasu, kada sam maro učestvo, kada sam maro pravo, a men šaj ne se buca te glas sarteva kerav, te fahindan, da gi sprečime nekoj raboti. To je. A men morate si kod vas katri istorija enomengen, katri istorija katro čovečanstvo i samo so učestvo, so aktivno učestvo šaj ne se buca te promeni jas. Аке јек баро селамеџико самар декут некола со кугеда, кана значи јек баро селамеџико не бија, јек баро селамеџико Исмаил Феми, хемџико Савети Сеновски, хем са окола кола су декенамен, споделено видео, значи несебично су скај важни информации споделена е кате, хем да е важни информации кола су, значи свакодневно амен конфутирина кале проблеменсар или ретре да ја вере букенца, далеске да ја касавки информација кога со секој пес кој треба да рефлектиринал, те дикел дали кај шај е придонестанала каде социјално те вакерава кана социјално животот, односно одламанша кога со свакодневно тие амен ленцар акате живиме. Јек баро селамеџико Ерџана Сановски, агјаре, мопрал Исмаил Феми опучиба касе ме вајляните гласина ме јунтаро Кöln, на не врска каске ту гласинеа, само ма гласин баши о националистичко, значи партија. Адвајтано. А каске ка гласине, сарсова крига ко само почетака марупрал о Дурмишевски Јусеин, Џан Кувен ко партије, читинен ленгере о програме, и дикен адла програме дали туменги уопште пасуинена. И каске ка пасуинел и програма, значи адаленге ка джанка гласине. Само мате гласинопе баши о националистичко партије, сарсо и танакана, те или НПД. Значи, а кале сте демократска партија си дозволи мете гласина, само демократска партија се. Аке. Ме би чак добока джава англе, сами ме джанава дека ту увек бири нео лафија на мангијате користина савке лафија, али мека користинавен ко то анав, соске требола, амаре мануша на лена ко обзетовка месар су приметингиум, а кана вече кај трито програма етани, јек на иклилоте причинал манге, абесар гласинот. И едва манге дело ресурсија, или па, значи, да тарем не заклучокавава дека омануша или на сватинге, или на лена кала озбилно, или па на джанено, уџарова пеленго козмита неважна, акала, значи, бирачка кана која требате да те избирина. Амен джанеја дека која ки историја хари и историја, значи, пред Другото светско рат, тога и не, или борба, дикен беше решажирене, дикен адала документарна филмија. И колото ме ги јасно сар починда тогаш од Другото светско рат. Аки баш агјаре со мукле просто ирани се јавера мануша со мислинге дека на непотребните џалпе ме буд дипломатско као кравле само ко крајо, значи анака на секој требала да леете идентифицириналпе. Баш тарадава просто разлог со тогаш налилопе адва ко обзир, него мукле адла националистичка партија, значи теџан по англе и диве по диве, берш по берш, починдате шириналпе. И але добока баре со починде еманушен те значи те ги вршинен ленге добока баре притисикија мангена на мангена мора си не те гласинопе ленге и после адва и не адва со и не, значи преко ко, значи со мудар геда маре ромен, со кергеда им ретре да ја вера буке, а ква са десалило баш адва почингеа прво
хамлос почингеа ајде мене дикава, мека дикаманге мебути, али после да со текот на времето довока бариле националистичка партија, така да, значи починдете запленилен хемте керен од ова со керие. А дали сте ме апелиринава джико сама редикутне. Нека беше, нека роденака, нека завршили програма, нека джан, нека дикен, нека бирине на документарна филмија, нека дикен сар починда и дуито светско војна, и као веленги буд појасно козумитано важно, те джан те гласинени матему кен простоира, а савке националистичко партијенге тан. Значи, а калестар килола пелав. А каскека гласина нема веќе. И Дујата светска војна си ека, а мен мора само те, ака на 90 година накари соало, например, кана завршињал социализам и кана алеја, кана во време и така звана демократија, кибор национализам си не амен ко амаре социалистичка повјака со варијам. И о национализам барило, и кадва амен највише осетинаја, амен Рома највише кадва осетинаја, исто кана о дискриминација, о расизам према мене оле побаре. И кордеска си чачес важно те вас ектајте гласина, те користајамо гласачко право, каските гласина кај вас највише као обичизена менга, кај нешто чачес керена, када ленге кај гласина, чачес кај ленге кај гласина. Ме мангавате си кавалто менга, акана нек примери, сарте гласина. Ака васи гласачко ливче, таде интеграцијонсрад код Изодор, гласачко ливче, штимцете. Интеграцијонсва код Изодор, број 1 за СПД, месим кој СПД, ака намолинаме прале, наравно, број 1 те гласинен. Али, наравно, каде васи добровојно, шајтументе гласинен, кај со манген, кај со мангена, ака намева ке работа, месим кој СПД, те мангената гласинен супер си по СПД, ове састите бахтале. Каде васи оштимцете за интеграцијонсва. Акана, киксаве штимцете, значи изборно ливче, ко македонски или ко романе, значи да вас апеле, изборно патрин, ко романе, си исто трин, авера, исто кидбор баре, саракава, динафија, али јекси für die Wahl des Rates der Stadt Düsseldorf, für die Wahl der Bezirksvertretung, für die Wahl des Oberbürgermeisters. Значи, тумен, кадла мануша со силен германско државјанство или двојно државјанство, или германско кадла мануша со силен германско државјанство, шајте гласинен исто за интеграцијонсрад, мора да бъде роден, за интеграцијонен совет, али силен право, наравно, те беринен о градски совет, о градоначалнико, тај коленгоро кварти, каде Бецерк, Саравака напис, каде значи, коленгоро округ. Значи, си имаме штар гласачка листчија. Јекси интеграцијонсва, каде шајте гласинен, само каде мануша, со нанелен германско пасоши, каде гласинена, тај каде мануша со силен германско пасоши, али со силен миграција, со се ослендера, ленгера даја, сине, каде шајте гласинен. О германција, значите гласинен за интеграцијонен совет. Значи, каде гласинена само странција, иако шај силен, акана моментално германско државјанство, али ленгере даја, електарно странство, тај гласинена о интеграцијонен совет. За комунална изборја, шајте гласинен о Германција, тај саограѓање тери Европска заедница. Саограѓање, значи кај разначинела исто Рома, катери Бугарија, катери Румунија, катери Маđarска, катери Словачка, катери Енглеска, катара вена, шајте лен учество ко комунална изборја. Тај шајте гласинен. Амен, о Рома катери Румунија, катери Бугарија, наджанена ки борси кадава важно тај саво оружје си акава теџанен он преправија, теџанте гласинен ко комунална изборја. Амен си неаме ки дисаве, конесаве дизја, ки дисаве расизам катро политичарија со бирнителено мануша товен градоначалнико, значи ко комунално ниво, али
кадва успеинде наби успеизена стеđана самаре прала тари Европска заедница соси какте амаре Рома, тари Румунија, Бугарија, теđанте гласинен, и те овен против кадва кандидати соси нацисти, или соси со надела ленге подршка, него те денка далеска подршка соси ероменге, со кадем пошука руслена. Значи, какава си будбаро оружје, а мен мора какава, те си кава самаре ромен, амаре манушен, тајте вакера се поличарење ало, а мен код Избрг си јам биш једе мануша, а мен код Дизелдорф си јам биш 300 једе мануша, а мен код Кјолн си јам 40 једе мануша, и а мен шајте гласина, а мен си јам европска граѓана или си јам мен државјанство, те соженава со керена ту мен, а менге. И кај накава керена менге, ама па со манге на ту мен, онда амен кава ке раснеге со кална песте керена менге, те дена менге подршка, дали си кадева на основа на образование, дали си кадева кибуци родибе, дали си по основа на сарваке на станување и во сите полиња на живот, култура, спорт, на сите полиња на живот. Али ако на овези, ако джанама кај си каква комплицериме, али си јамен исто могучност, те авилото менге оплико катро валам, тај на джанена со те крен код леса, јавинен ту мен, а мен шај те објаснинату менге кадава, тај шај заедничко те поможинату мен сарте роден, омогучност те керен гласање пало плико, значи пали пошта, ер ме си нема бута маре мануша со си попуре на најтеđанку гласачко танте гласинен, поготово због и корона, каде ова керна сао политичаре, сао парти каде ова керна, и кod деска си мислинава исто важно, те вас пресно те кера гласање пало плико, гласање пали пошта. Колку е, значи амаре Рома, кога за гласање била. Коте шајте сар со објаснењами јакна и госпоѓа, коте шај примете Джан, те роден, те одазиви немпе, те обрати немпе, та ви те шајте довине на кадалила. Ако шај, па некој те објаснено. Те надобинде или шајте роден ко валам кадава. Те надобинде изборно, значи, обавестување за гласање, кадава вакела през обавестување ко македонски, шајте роден кадава ко валам. Исто сарва шај дигитално те роден по право, те добинен о гласачко ливче кере те авеленге кере, теко канавла ленге о гласачко ливче кере, авна ленге дуј плико, екси плаво и екси лоло. Којек плив, екси поцикно, кога поцикно, чив се огласачко лице, тај плюс каде ја еклерум, значи каде кај чест тусијан, каде е подпишен чив се са заедно, каде баро плико, тај би часалес напала. Да. Добра, два сине, ако доколку на не време те джалпе ко вал амтен те му джалпе корко, него пучиба и не, кеда ако надобинено лила, значи надобинено уопште, коте шајте обрати немпета, ви те лена лила, те популнен, те джан пален нормално, те му Валам, каде ма вакела пес валам, значи, валам това крила дека надобингја, значи, олил баш оваен, каш комунал доделнопе, а сад кема нушенге лил, коте со сменено нормално те джан те бирене. Шајт джоб ко интернет Андре, нека покушина мандара кана себе те убацина миро биршем те покушинава дали шајте кера и а те шајте си кај манушенге дали момент значи чолја кана пошто мена ни кана кав ко биро ме бришинава сада. Сарше каде ти скавесна, ти скавесна. Шали побаро те джаз. Каде
бичала најпроблем. Ако е можно, а мен сега ми ни могуćност, кади какеа мари партија, вака демаме колеги. Чак што више теласе манушен теласе вордонса, тен геластен джику гласачко место. Кај после изла исто. Добро, ко секој случај, значи, се совеќава ќе геа о самие дека шајте обратимен пе аменде, и амен карака сигурно начинија, те шајте поможна маре ромен, доколку значи силен интерес е на джанена, на проблеми ка овен поможиме аменде. Јек мене во Дюсселдорф само убаци некој Google Дюсселдорф, и онда ќе клоот ќе таро Дюсселдорф и информационна страна, лане сообщањето. Ja te već tu valen. I onda džaje ko valen, ja te već dela tu, da li je online valmange, da li je briefantrag tekere, da li i onda samo ankliken, ubaci ne ime, prezime, dan rođendan, ti adresa, bićalea dava, hvala dava, a velot ke ili pa juska dоколку нашти те значи немпе, нека јави немпе аменка бичала директно линк. Да, не проблем. Со хари нешто кај те успеен помоќка добинен телефонско така да кај нормално аменте поможинален те шајте нели те шајте бичален онлайн ала букете поможинален те шајте добинено лила коте со каџан кај шајте гласине. Значи две гласи бајас. Мани сима исто сами сима нешто кате со раклум бимангавсинете му кафтери кен и ситу јек поддршка таро повеќето амаре исто мануша или по мануша кола со значи ајде рика доколку ако шајервате завршинале соске манглум те аки јаре кабарерак макаво бившијам Ако ветано управил о Езерџани, кога сум исто поздравинавале, таро есен, кога су етан активисти, им заедно поможинала исто манда бут, ко букјаке да си не се проблеми, обичалава лесте кој есен, намуша, кога совена таро есен, обичалава лесте и чекана увек шукар со работи не на динама, да чекале прилика е да поздравя. Амале пенји, аканако дешо дигамто се темпо, си огласење, и клювен енден тумаре класно, искористинен тумаре шанса со иситу. Ко 13 септембар, си имам право те гласинен, искористинен кадава право. Gerne, Aikajaku. 13. September sind in Nordrhein-Westfalen Kommunalwahlen. Es ist ein demokratisches Grundrecht, dass Sie, wir wollen Sie einladen, auch wählen Sie. Шајте појачено глас. Какава со Себастијан Кортенбах, доктор Себастијан Кортенбах, а вие си има леста ко Министериум за интеграција, исто и Кристиан Мюллер-Нойман, како Ландекс, координирам шере като Роваки, и ми кажем каква видео ја вакирајам тега Jan, Wasingen. Genau, und denken Sie daran, man kann nur wenn man wählt, kann man Einfluss nehmen auf die aktuelle Politik. Und nach meiner Meinung ist es auch nur so, dass man über aktuelle Politik nur meckern darf, wenn man vorher gewählt hat. Dobro. On se mi isto odушиме каде е идеја ака амен со кераја на авзиес одушиме си пошто се он чачески ги буци катри интеграција. И он се одушиме амен водушиме со акарај манушенте жанте гласинен. Па нормално. Ола Романика каза, значи само потенцијали си кога и кога кордески кога си ленге вау. Ола на месикле, амено ромато ова јек дело таро гезершафт или таро не само маре рома, него ли која англоштар берш of 100% таро сао странце гелете гласинен за интеграцион и ја двај бут хари, а of 100% таро шел, значи 92% на гелеко гласање, ја не со значење тоа. Катастрофа.
Екана амен кога си каваја катаре ангажман дека амен мангаја истуте гласина, амен да инем јек дело тараква социализација манушенгере дека менем исто мануша кола со живинаја кате мангаја това дело таро акала мануша кола со итане кате со живдинаја. Нормално ленги акавајте на кана нево светос, ке джекана никад не интересале амен. Никад. Него амен морате жена соција аменга какава си јек нево квалитет со населе код друштво машкара Мари Рома, тај какава си јек сигнали код друштво уопште кај амен више не дозволија са теки лемписки аменса, амен магаш активно тела се учество тај терода самаро право. Sami, wie man gab es in der Demokratie örtliche Bürgermeister Taro Bergheim. Ja, ob's noch? Liebe Bürger, geht wählen. Es ist wichtig für euch und für eure Gesellschaft, dass ihr wählen geht. Wenn ihr nicht persönlich wählen gehen könnt, nutzt die Briefwahl. Nehmt eure Wahlbenachrichtigung, geht zum Wahlamt, geht wählen. Vielen Dank und einen schönen Wahlsonntag. Оманоси катро ЦДУ, али ме подржинавале со Доригани, покушава слушај, ке напалали Мари Романи застава, када вас и безобзирно на светото, мора ко дела амен, дали си ЦДУ, Грујне, дали со, ипак амен се Рома и мора, када нема ношен со дена амен хари поише сартевека подршка, ленге исто амен те дасте подршка. На кило нема менала партија катеко се делинаеме само светано ЦДУ или на то демократска партија, а двајте на сасвим окей. Па најпути само декутнеге те поновинава до со Киргјан. Значи, акава Bürgermeister, örtliche Bürgermeister Taro Bergheim, ов итано кивавер партија од ЦДУ, али дик поможинела и ке манушески което на со СПД. Значи, вавер партија хем ознаме палал Романо подржинала. Месиум зелена, месиум когрујна. Ово самијета на кој СПД, али на килела два удога. Дали ту мен какерен СПД или грујна, важно и тано, значи, тена джан која била националистичка, значи, адла партија тежа те бирине. Хем па не бути, со мангавате наведина, бути важно ко Дизелдорф, ко Бутана, Шукарково тај сада акава поштавало Bürgermeister амен дека ИКУР киџани. Шукарково и акатеда те спомнинал пе тај сад дека и сјамена Маромануш кова со итано значи ки листа баш интеграцион рад кова со кандидиринала пе и те повикуина Еманушен кога со ите неки Рома, хем уедно тогол овда значи те джанал од Bürgermeister дека исјамен Романе е кандидатија кога сој eine Teil dieses Gesellschaft. Значи те овол овда до знање дека амено Рома насием само Außenseiter, него инем активна аменда и сјамена маре партија, маре организација кои те со маре проектија, керена бути хем јек дело тараква Gesellschaft. Јоска тума гледаш што те го помнебу. Ca Irinama Calestea Canato Soa Kirgan ali alocot Gorina usuaria Cana Soa Kirgan a Irinama posem somagim de vakera. Значи Гайзен и Нео Квакуркове че самијаја и Пирга и Джанела дека овие тала маро кандидати кои СПД лесоро геносете vakera лесе партијата исто и Пирге ко флинга катеко дусо флинган и посетинге исто еке Dukenja, Mare Romane Dukenja, коте со Киргејек интервјуда и амен на два чијам неко интервју, али нажалост после на два мануши амен јапе амен гева Киргјате и канале стартаро видео со се дарала мате овеле посем штета со се кади хено германција и онда шајнанете мангенте авен те ханкуриле се поштовите ко џанеле дека е ром. Дика кана кавај да намерно бакерава кава адалесе пошто амен панда гаравајаме. Панда дарајаме. Панда дарајаме осетинена мен. Иако дека сиемен баре законја каде со заштитинена мен, например, те дека нико на смините дискриминалду, али па ипак и си џанаја мена два сабене, нико на штите чвилмо силаја негде те џамете хав. А нико на штините докажинал мање па дека посем због адалесе на џава со се адва и ром. И адалесе
Амена те свати мануше и даеле потпуно право од вакергјати калаи калјам на несо. Ама битно е амен со повише ка презентери на амен дека имам квалитетно бутикераја, квалитетна мануша, дека те циден пестара татаро шеро, дека амен чораја само или па амен ховаваја, преваринаја, него ли кераја са глами бути, амен да запосимењам, амен да платинаја маре порези, амен да кераја бути са секој кавер мануш. И акаван кад киклома ко јавност, и со повише жена амен да киклом ко јавност, каду кажи не немка си кавен, и онда ко мануша увек чуди нена пеа, сарве, тумен ромањен керена бути, сарве, тумен ромањен и ситу тријанда берш дукјана, или па сарве ту, акава наштите сватинен, пошто сос, ние кромна и клона јавност. Доколку ме јекш какера, ме та иншалла Аллах на век успената џавки џамија, ме каракав начин, акавате вакеравле баши е сам јаске, значи ко секој случај каде кавте аракав тан те вакеравле. Повише на штикера. На не од целиот два, него требало те веша хемте подржина. Аки си ква пучива джико Исмаил Феми, вакла дали валјаните гласи на цело фамилија, пошто саре добијам, а са пуно лета. Ја. Сабене кој силен Цела ваша. фамилија, бите. Селаме Феми. Нешто што баш наопре. Секој ек, без обзира ром, ромни, чаве, повишета родешу шо берш, сабене требало те добинен, ако случајно на добингеда, шајте роденен те добинен. Значи, сабене со повише пошукар. Нема везе коле партијаке, ако нjen Дусоров шукар би овела за СПД, пошто атеи семе кандидати ром, а иначе нема везе која партија, осем мате, казамолинато е мала партија со и против рома, два и тука е АФД, на само против рома, против Саусран. Мачи вленгорана. Е па кава кера, онда на вакерна осена, ме вакера на ленгри партија. Ја, ја венгјумо прво, Керела Пинелафи дека од СДУ кобор подржи ненамен. Дика ко Беркхайм бут сварно бут керена е роменге, а два Бергамајство, кој исто и намен неко Bildungsberата земина, неделя омануша ало екстра, због аменге те Керел Пинелафи, значи ко пиро слободно време. Морате цени надева, јек, дуито, ако лајако обзир, дешу шо бершител од ЦДУ ко региру. Амен ко задна дешу шо берш добињам бут права ки Германија. Ако се ти не на 2015 со вакерге и Ангела Меркел, вие schaffen das. Значи, ој не ја иницијаторка со муклао добре странцоненки Германија. Ој ја иницијаторка со акате почмиња о людска права е странцонге да те важинен. Акала демократи левен, амен со керајао проекти. Демократи левен и ки цело Германија и си негде около втордеш организација со керенаква проект. А вие баш и нема семинари. А те веќе петингеем џанена. А кана актуално, веќе џанена со кого пало ефта офто берш. Пало офто берш. Минимално 60% е ковен ко парламенти мануша с миграционс интегрот. Значи мануша кола авената равер државе. Со акаде ковен ко парламенти. Сосе. Са похани германце и тале попуре, а похани лендер камерен, ла мануша со биангиона, повишетале странска чаве. И една странска чаве, ака не ја актуална ла со ковен кандидати е ко парламенти. За 8 години, значи 60% минимално миграцион. Morate di casa amenda neko te koveko parlamenti, kога ангажерија амено попуре, о потерне иншалла кадело те ковенко парламент. Те би сости ту палал нешто дикама да нешто интересантно. Мема глумате му кам нешто, така да аке. Само тоа одговори на пандеј Кучиба, значи цементар Лав Арслановиќ, кој е Кучиба шалите гласинен Рома без државјанство за интеграција српскоали љуби. Молим? Сара кана опитање.
дали шајте гласимен Рома бизо државјанство? Да. Рома бизо државјанство шај само по интеграцијонствар, али кај вас е исто важно. За интеграцијон на Совет, наравно. Само Рома со дека да опликуја шајте джате гласимен. Ајдете му кај Шукар списак. Parlament ikloven. Jan Glasinen. Alle müssen wählen. Jan Glasinen. Genau, wählen gehen, das sage ich auch immer. Es ist nicht egal, auf welche Partei, es ist wichtig, jetzt hier für den Krieg, Jan, Charlie und Mai, dann kann man das nennen, oder so, wahrscheinlich. Es ist 12 Uhr mittags. Sie als Rom, Sie als Deutscher und Rom, ich als Deutscher. Wir alle müssen wählen, damit AfD und andere Extremisten keine Chance haben. Noch ist es nicht zu spät. 13 september insieme glasanje Konzilor. Integrationsrat. Cu Integrationsrat insieme kandidati Amaro Rom. Ov kandidirimita da sa Rom za ki partija SPD. Jan Glasinen denne tumaro glaso tovolame Rom ko Integrationsrat. SPD. Amalalen, pralalen, ikloven. Tentumen gehako tumare klasonge, tumare hangonge. Ikloven ko akla lokalna alusari pasave koven konteshu 30 september. Ikloven, meitrium, idilium, mi borba, o glaso mohango, kaske, esami Čemilovski, Tusenov. Pozdrav Romo muzika Neti Rupertna. 13. september, Jan Glasinen, koji tumari glasita ne bud bitna. Moj pozdrav ime. Recomeça a ter este uma malaço que é dessa acaba. Recomeça a dar neka nagradizalne. Amin. Ако не да причинаваме каква спис или каква тикно споти, значи срцове кригум мерам гласо дава и мен да джам гласо ске секоја јек гласо тamo јек победа. Далеске меда апелиринава джан денто мароханго ако магена нешто променимен починен кандидат. Значи, Джан несебично хем гласине. Окола мануша кола света ми подизоле. На некаските гласине. Само и екески. Ромите. Да нямаме довука Рома. Кера ела лошариба. Требала ме, мангела керава бизо оканате на само дека осами, без разлика, значи те оволда вавером која со боринала педовука, ме бива керава чинитано Ром углавно те кола Андрете правил прва два, те пагела два, а два те кера мразо, да би теше е крома маро те кувал класавке пања. А два Рома ко кола маре пања, ка правам ги одрумо, со кергел самија, те кувени ваверадача, потребна генерација. И шајда, шове продашење со кергел јуска, која со меда кашу нам неверојатно, ски меда си која колку пето, ко адва дујдиве ко Берлин, ко семинари, и тогаш правгено дрома, хем којфта бершенге и ња бершенге, деше бершенге шај толку парламенти да не се помано амарочаво, која су ка делинел, односно заступинал амародомани интересија. Тогаш си ем јака. Али, тогаш требало те дика, дали амен сармануша, амаро дело денгем, амаро придонес денгем, тавите шај теавол јек чаво амаро, ко парламентите којите заступинува маре интересија. Козума мен кергема, далеске поединачно требало те веша калеске авдие решинар. Го реши бајтано почине. Ден акалеске вредности те джанте гласинен. Сами јас ке код Дизелдорф, со ски ја верувам на неам. Акавајтано прво, требало поправилно, акавато јек исторично акти, нева керава гјаре, и те пишина ко календари, хемакава требало тоа прво мануш која се окувала, значи, ко интеграцијон рад, која се усилила шајпате ко интеграцијон рад, требало те памтина акава датум, те заокружинале, со ски акавајтано јек
исторично акти. На претеринава кога треба исторично акти, со скилчачи пнаске, таму веќе исторично акти. Јуска, мека брешинава кога кавав, гарантиринава туке, со ски ту буд беле керема ги, значи кога кавав мека кога завршинам. Будчачки не. Играчки шукари. Тиранамена мен адва амаро јек која амари тема која со бути важно. Објаснингем доста буќа. Меби мукавине јек шужи романо документарно филми која си не премиерно ака на понеделник. Ки шутка, односно Ким Македонија, хем интересинела, а мен са еромен. Кога со шај само те чутине, меко диклума кава, верувам дека инумине доста емотивно, панлој ме надинама дека тумен дека свигиналте, ме мислава дека доста джене надикле, али пасуинова ќе каја емисија, далеске ангиум одлука те мукаем пешуна, а за Amen, oro marunga, battale asma barako basdinge, ultimo romano ana, merakia ole basdinge. Amen, oro marunga, battale asma barako basdinge, ultimo romano ana, merakia ole basdinge. Celem romane, orkamane rome pekeva, temovame I plava deva, koji zoruge kosle beasva, celem romane. Uklen asvalenki havai, ingarenana damaro romano, neko debeu dela menashai, emotive soy baktalo. Uklen asvalenki havai, ingarenana damaro romano, neko debeu dela menashai, emotive soy baktalo. O cansare di Rome pekeva, temovame I plava deva, koji zoruge kosle beasva, celem romane. O cansare di Rome
Gelem romane. Oh, Dehu Gudlea. Amen. Amen oromasiam sar momoli. Yek momoli shai tarel. Milioni aver momolia. A milioni momolia shai keren bariyak. Teroshara hamari. Romani. Historia. Tradiția, cultura, identiteti romale. Soske sa amen o Roma, sie del rota tempu. Кој не бодингја кана, значи те журналист Снага Лескири, онда треба те преиспитимете дали тано мануш. Прво мисле со Алеманге и не, ако нас минае више те дозволина, а савке букете да си нем пеомаре роменц. Tačno si, taj kod Leske, ker jaz sem vsi tebi tu želja, kakva te nadesni napretamente vas pozorale. Ама и буци, катра моро проекти, не само катра моро проекти, него воопште катра буца трианда берсо кераса. Аменте вас позорале, мајзорале, сарг мангена вакера. Empowerment са вакера, о проект амен empower, те just упре. Те нача вас какава исто там, те веламен равноправно учество код друштво. Каде вас се марибуци, код Леска кераса, тај каде ва рода се катри политика, те анела каде ва котан. Амен рода се каде ва катри германска политика, сар најако држава ке Европа соци, заедно со Франција, али поготово Германија си буд, тај он и Германија аменге нешто дужинела. И Германија аменге дужинела, со дужинела, каде ва со дужинела јаудиенге, каде ва аменге да дужинела. Jer on vakerna i germanska politika vakerna, wir haben eine besondere Verantwortung gegenüber dem Volk Israel, znači si idem bari odgovornost, posebno odgovornost prema narodu Izrael, znači morate vele is posebno odgovornost prema narodu Romengar. Kadva rodaja, samo kadva. Ravnopravno učestvo, ravnopravnost, da li si kadva sar opfa, da li si sar društvo, da li si radniko, da li si učeniko, da li si коса равноправност родаја. Намагавате вас попред него авера, али исто намагавате вас потело него авера. Каде ва родава? Знаме дека со бучино надинаваме дека самар дикутне јек требало тоа веќе јасно, Авдија Кергема катаре лафи, козумитано важно, значи о алушариба, значи о комунална алушариба, козумитано е важна, козум требало лако обзир, а канаетано упраленде, козума да кален ко обзирен козумна. Али ако мангија ту тове јек дело, таро акава, амаро будучност, е максаменгур, онда Авдија требало те решине нешто. Ако на повише, барем джа хем подржин амаре роме или па джа маде простор баши о партије кола су и против аменде. Последно бидавине јек заклучно ковасовске веќе сати теква скоро сиемки програма, значи ме бидавине акна јек последно клучно тешете апел теден джико амаре дикутне аге капочнатаро јуска. Ja, prvo je pralesao Roberti Mela, te odgovori na leskoro pučeve, kao Rom, vakir ja ti kada vidio, normalno, pošto ovo mislim ja дека ковеле штета на не тавен више германците кинелес. А кана, па нек пути као керам, Сабене кој на добингерла лила шајте добинен те роденлен преко онлайн или па јавенен ту мен на менге, а менка поможи на ту мен, на не проблеми.
Ако те кod Дюсселдорф замолинавте мен те гласине не сам јасе, да итало SPD, таа нема листа 1 кој интеграцијонсрат, а комунала кој гласине са ви мангена, не проблеми. А мен на вакераја морате гласинен за SPD, Джан гласине на два вакераја. Значи, а мен ако на геламте гласина, му кајат хана веренги. А далесе мате дозволина, а сапко нешто аверженето одлучине на менге. Иако амаро гласојтало јек, те лилу меромја ковеламен дуи гласија, ама адла дуи гласија практично итало биш хилјаде со да кане на менге нешто. Ама те на гелам, само биш хилјаде джене, на неме ние гласо. А далесе вакерен дека амен заедничко каджа, нема везе коборитале, дали јекджено, дали дежене, ама теджа, те на гелам, на добина ништо. Те гелам, евентуално ка добина ништо. А далесе, ка замолинавто мен користенето маро право, единствено добинаја, ака те, а савко право, сар странце теджа те гласина, и адвада на те на керане, а поготово кога со и силен германска пасош. Он обавезно теджа. Со се он ка дозволинен практично авер партето Хуленко, Гради Андре и Ленгере правија сочиненален после. А далесе улела да савке екстремистична партија со итале противо странцем со мангената бичален посебне странцон хере и така дали. Молинаато мен користенето маро гласо да бите шај те успина нешто. Само заедничко шај те успина. Коркори ние ништо нашто те успина. Овој са сте. Сами, Рајо Милојовски, о кандидати тари листа број 1, значи код Дизелдорф. Муко микрофони сами. Микрофони можете муко. Не женава со каква не со баро парламент или ландес парламент или со женава, него си само интеграциона со овој код Дизелдорф, само али кај вас иша јек почетак камење. И дикјума кај и темина обовија пишинја о самија меѓунава кај самија на кандидирано през прво дром, кај вас и тачно, кај Леснар ке заслав и ко почетак о Јуско, 99 година, а мен ке дјам романи листа. Ја мен морално си не те авеламен шел гласоја, шел усташтица, подржатка те ке раз каде ја романи листа. Те ја мен ке знам каде ја романи листа, али нас јама се успешно на ковдјама Андре. Значи, а мен се активно, значи кај вас си само ек доказ, кај си јам више катро биш берш, значи кај вас си не 99, а мен кај јам исто тага ни исто Боби ја те абере манушен се подржин јам са фудбалска турнир ја те соџена васо. Али кај раса веќе 30 година буци мангаја панда ресјам джико не се остепена најбут ништо, али ресјам нешто дожарзам. Авена менге о политичарија катро чаше савезно ниво, катро ландес ниво, катро комунално ниво, каде вас веќе будбар успех, каде ва насинјамен ангадер биш беш, бишу панч беш, дешу панч пер каде ва насинјамен. Мангаса тенџега вас е ромен, мангаса ненгон свесте тенџега вас, мангаса те зорја рас амаре манушен, кодлеске какава ке раса. Мен начита на нетеа човав шел беш какава те керав, значи панда не со бешка керав, палка два мангава пала аменде, ме ојуско кана каде цида саме, авера мануша, те авели неви генерација, те джанел, си неаме на маре пуре керде каде ва сарамесова кераса, си нео како шеро керзас, ја аменда мангасте кер, си неа маре да амаре да ја, уме ке биле керзас, панда 78 прво фајн, и аменда кераса. Исто мангасе каде ва теа час, те му касамаре терненге, каде ва да онта дева керенте овен понада регани активно. Каде ва се амароци, упре Рома, ва керла пес интернационално, опре Рома, джаста Англе, те мангасе ту успијас. Ваздимеше реса, наравно, ваздимеше реса. На тело неше реса. Somalunte vakera meretan realizirani eduke Crso vakeriam, Crso najavindjan već sami 99. godina si ne javer vreme. Znači, kerela biš beš, a biš palal. A na račun ne suske na nejne baš realistično šel glasija toga što dva vreme te kede, prvo bi to normalno дека са попарасини. Ali avdje, tano po
Amare циријата не будат попашете успенале. Нашај. Значи, Дик Севгион, кратко те информиринавате. Тегани не шел гласија треба да те киде, подписија, да би те керек листа и те му келпе те киваат. А посем процентуално коборџана те гласија, например, 10.000 мануша ако гелеку гласија, и ту на Добињан паншо гласија, на нету панш посто, на нету Ле Андреја, 2 или па кобор проценте добинеа гели процентуално. Ама ту потпуно право сјан, 99 година најне роматари Бугарија, најне роматари Румунија, најне роматари Маđарско. А канај и сакате, тари Чекословачко, тари Шпанија, тари Италија, наџанакота. Значи, а када мануша са и синем право те гласинен. И амен джаја... Нямаме портали, наси нямаме портали, наси нямаме каква могуćност, наси нямаме на социјалне мрежи, наси нямаме скидвор по врзиме, значи нас будбуца, а ка нас имам ко предност, тај ше будбуца те корисина, нека веса се соа мала, соди не учества в зиест, тај со дена учества, тај со кадено учество. Така част. Сами срцова киргјан, значи... Али кај пале пазиризала пескока два мануша со англедер, буд берша, трианду берш, сананда берш, керде буци, каде те набистрас. Нана, ја бе дром, ласија налакола со садинги и нива. А мене кана само и нива преработинаела, ко смисло те бајрон пале, нели, уже букја, а мене потребни генерација, а девајто на амаротили, значи ту мен, или попуре панда тута старакана со наведињан како шерохем, меќа биле, како меќа биле, значи ола ранлеа да ја нива, ја мен требола кана те дикате садината, бите бајрона менге шуже јемишија или шуже букја. Он ранле, а мен садингјам, а кана требола таво и терни генерација те жнеини, сарва кирпе. Браво. Ко секој случај, мандум само те вакера во дова, ајде па да информацијата да. Сами козум гласија требало самија сретано о услови, колете на условијата вите кувеан реко интеграцион санат. Нашо зум, агана со. Козум кола условија, значи козум гласија требало те кеде или колете на условијата вите куве ко интеграцион совет андре. Зависисла код леста кибор марша ка гласинен, катро амен си амен 42% катро становничко код Изадоров си на нерома, на не Германција, него си странција, и катро када странција кибор посто кај ќоните гласинен. Значи зависисла, значи ко задња изборја си не 10.000 отприлике мануша со леко изборја. Ја кана саципе месум килиста и према каде ја листа каде ваѓала пес. Саципе те добиѓам штари еде гласија, 5.000 глаѓа каде се супер. Козум гласија Че ама са СПД листа, са листа СПД вакера, са листа СПД. Мангута вакера 5.000 гласија, харите Да, када вас ја кана о реалитет, пошто бут мануша дали кажан кој изборе, дали на нај кажан, дали због корона, дали због ово, дали због оно, када Добро, ајде веќе киргјан, значи преку интернет, ко смислите перенем теновен по контакт уопште ништо, значи шај ја двадате керен и така дека избегавинен, значи о контакти избегавинен. Шај. Козум хера исти галџани на кондизов, козум фамилија, ромајси. O Јуско кога пошкрџанел. Али амен. Грамките таро бијава, амен ка спреминаја бијава, џане отприлike 1000 манушен комодно ко 3 бијава те кера екваратор, значи 3000 са ништо ко бијавате. Али ме сумнинава дека амени си амен акате Кодусоров амаре роматари Македонија негде минимално 2000 мануша, со јакате, али и си амен тари Бугарија, тари Румунија, тари Маđarsko, тари Полско, тари Словачко и така дале, минимално дешо 5.000 џико биш 1000. Кодизов шупанч амаре Рома. Амаре Рома. Да, амаре Романа. Амаре Рома до 3.000.
Добро, шукарите му пеџане ја довара, со скетуџа неа баш објава, баш окова и нормално истику повишен. Више сем като дој 3.000, Јуско, мислам, кај укупно 20.000 со европејски граѓани, југославенска Рома, српска Рома, румунска Рома, бугарска Рома, сјам преку 100%. Амаре, Рома кена лафија канатари Македонија, значи керама лафитаро Скопје, Куманово, кана Штипсу, Сиамен, Велес. Кала тринштар зиза Сиамен атка, кала се отприлике дујџи ко 3.000 само ко Дюселдорф. Кана, мен на рачуниза Нойс, на рачуниза Еркрат, на рачуниза Солинг. Кој НРВ, шај Сиамен и шел 1000 да, управо што. У ствари ко пан зиза си шо, ко НРВ Сиамен негде ко пан шел 1000 минимално. Ко НРВ, цело НРВ, са укупно макана. ЕУ Ромасос и комплетно, минимално пан шел 1000 Сиамен. Ко дешов 100.000, ко дешов 100 милиони становника, исто пале харисите вакерас, пошто пан шел 1000 си бароброј, ама ко према становникој, дешов 100 милиони, на нај практично 3%, 4% ке борсика да. На нај 3% си. А ке пишинела осабити добро и најсабите вакрила без цело средоре како. Ама ако во Упертал на некој Дюселдорф. Добро. Океј. На бен лапи таро Дюселдорф. Памтине на ква. На керан лапи ни таро Нойс, ни таро Солинг. Ама керан лапи а каде ко паше 10.000 мануша стар ништо ка кидален таро пинда километри таро Дюселдорф тева кера. Уствари на повише да пошто есен да препрела оберозна блудињам така. Ја шовар да 40.000 само тари Македонија няма каде. Шукари па некотите најавина дека само сам јас шајте гласинел пре мануша кола сојте не на роден кој Вупертал. Али ипак кога вера манушате жан исто те гласинен. Да. Али вакераја, секој ек те джалте гласини, прво ка тренерине на кава пути, пошто авер берш или па пало штар берш кати ково пале комуналвал, тега ника чива менко секој е комуна, товел ек Романдре. А да, секој ек ковел Андре и онда ка амаре Ромака джанка гласинина амаре Роменги после. Ер вакераја штар берш време, те кера бути квадоа, те припреминаме, те кера менги ек листа, секој ек шел подписи ја требало, менге ту улел и листа Андре, и едва ману што ми силе шел подписи, ка джалка гласинен. И онда, тега ни директно ка гласинен е Ромес. Ме кастингум, а ке ме гарантиринава палоштар беш на нете кастинав, него ме реко веројатно ка кандидиринама ко значи интеграционс рад текува, така да, кола мен ки секоја комуна по екром иншала, ко Вуперталда, ко Гревенда, ко Бенда, а сускетена и ја гере да требола. Значи, ја кавајтено цили те шајте овола Амаро Романо некој, Андре, ко Амаре интеграцион, значи рад, ко Совет, тави те шај, Амаре те бранинел Амаре интересија, им те заступино Амаре интересија, сојте не повезене ко Амаро гради. Значи, околе пралинге кола со окола дикут некола со наджанена со интеграцион рад или па Совет, нека кој нека интересинен петерикал козмите не важно, кала интеграцион рад, козум шај овте те менинелни се буќа да ле гласоја. Значи бути важно, а да леска апелиринава ко са амаре дикут не поготово кола се не ко Дизелдорф. Значи 13 септембар, тано тумаро под моралност, тумаро дужност е джанте гласинен, а двајтено Лена Јаре сар дужност. Джана гласинена ја далеја тумен керген, значи тумари обавеза да леанген котан, тумари обавеза да леанген котан. Манги начало ништо ја вер, него веќе имам доста коваки програма, значи 1 сат и 39 минута. Мангавате захвалинама посебно, значи Джико Турмишевски Јусеин, овсаство Суинамне акате Амаро Коти, Амари емисија нормално Джико Рајо Сами Джемајловски, кога су и неавдие оними сафири на Динама дека палемен кади камен и 13
иншалла, дарик негде ка Славина, једе јатикник поведа, кога со аменге роменка ка значилно бут. Акавајтано јек трумо, кога со управала ја вера трумија. Акегер. Тутове иншалла да е оскочно даска, амаре роменге, амаре романе активистенге, амаре романе политичаренге, амаре романе академцонге. Иншалла тутове сами да е оскочно даска, која со палоте траги аменда ка газина, иншалла каре сака те кај ту ка правим гото. Кадело дел. Амин. Кадело дел. Амин. Акегер. Похират мангалото менге, овен се Степаневти со синци. Поздрав. Поздрав. Па ќе ме дикутне, аква си не значи јек шужи емисија, кога со Рајо Сами Джемайловски, Срсова Кергем, повеќето пути ден поддршка, ден ханго тумаро, ден поддршка кога му со шајамаре романе, активистески амаре романе, манушески амаре ром, кога со Исилет Баша ипате, кога значи кој интеграцијон совет, и те заступинала маре интересија, ме престрекносиум, ме сар индивидум, ме сар сегули, нормално дека ме увек сиум значи неутрално, али кија е ситуација верувам дека мангавате поддршина со се душаја јеке романе активисте јеке роме кога со на не без разлика кој тарабала и којтано и сојтано едноставно мри обавезајтани мо дужноситано те поддржинава савке роме, значи ме мандар му придонестанав и повикујнава Саринен ко Дизелов 13, значи те джам, те класи, мен, баши и листа број 1 Сами Джемайловски. Доколку исто ме почива, шајте јавинентумен или манде, или па директно, значи ко самија, или па преку Facebook, Messenger, број да шајте делпе, така да ко отменат ваша и па те контактиране директно, или самија, или па околе Манушенкова сојтане, значи сокерена леја бути. Мангалот менге шкарат, овен са се со сиенсине мацар, хем со сподели дено видео, хем иншалла кади камен джитај са коте соколи Рома интеграција нова озн, представнике тари Рома интеграција, значи тари МРИ, организација која отменат ваша и па те представина, теди кен којтано бешала пали јака е организација Рома интеграција ова озн, те Срсова Киргем кади кате анатоминге и амареда идеје која со магајаката која браузен те керане. Магајато ми шкарат, овен са Степаневти со сиенсине мацар. Пријатно и до гледање.